Aime-toi. Allez. Putain, ça marche pas. Oh non. En haut, en bas, à gauche, à droite. C'est ce soir, et là. Putain, il a bu hier soir, quoi. Non. Ah oui. Ouais, je sais plus ce que dit. Allez. Ah oui, j'ai vu la formule. Lumos maxima. Ah, ça marche. Lumos maxima. Ah, bonjour tout le monde. Putain, connasse. Oh, bonjour Tatinia. Oncle Vernon, je m'avais demandé un autographe de Laurie. Voilà, je l'ai. Donc, tu peux le prendre. Je m'avais demandé ça. Hein? Tu te fous de ma gueule? J'avais demandé un autographe de Jennifer Lopez, moi. Tu m'as pas donné, ce que je sache. Et toi, t'as intérêt à le prendre, ton autographe. Parce que je te pète les couilles. Pardon? Oh, coucou, toi! T'es trop beau! Mon petit cochon! Ça va mieux, ta queue? Hein? Oui? Dégage! Tant mieux. Ding. Succulent, cette soupe. Tiens, pour les restes. Un petit peu de vin? Oh oui, merci, je suis une ivrogne. Tiens, nettoie ça, toi. Alors, c'est du vin de quoi? Il vient d'où? Ah, j'adore le vin. C'est... Oh, merci. Un peu trop? Voilà. Voilà. Ah, tu veux goûter, mon Momo? Oui, c'est bien ça. Miam, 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 miam. Tu veux ma photo, toi? Bon. Alors, il va à l'école? Oh oui, oui, l'école pour les enfants. Hein? Tu vas à l'école? Oh oui, mais je sais pas lire. Voilà. Ouais. Ouais, voilà. Je savais bien qu'il était illettré, hein, comme son père. Son père, il savait même pas déchiffrer une lettre. Ah oui, je l'avais connu, moi, quand elle était petite et tout. Ouais. Alors, normal qu'il soit comme son père, quoi. Les chiens font pas des chats. Oh, puis qu'est-ce qu'il était nul aussi. Ta gueule. Quoi? Mon père était pas illettré. Oh, t'inquiète pas, c'est moi. Non. Et j'ai une poigne d'enfer. Va te coucher. Non, laisse tomber. Et toi, Florian? Fais chier, toi. Alors, comme je disais... Oh, et puis sa mère, elle était grosse. Non, je m'en souviens. Ah oui, elle était fine comme ça. Et elle était maigre, anorexique et... Ta gueule, la vieille! Ouais. Ah ouais, parce que moi, j'ai des formes. Oh, mon doigt, mais qu'est-ce que... Oh mon Dieu. Mange. Oh mon Dieu. Bon. Oh mon Dieu. Oh mais regardez-moi. Je prends la poitrine. Regarde. Oh putain. Oh regarde. Maintenant je suis trop sexy. Une jupe comme ça me va bien. Oh la vache. Ah la vache. T'as vu Nana? Oh désolé, j'ai cassé ta chaise. Je m'envole. Youpi. Youpi. Ah c'est chiant. Youpi. Ça fait comme dans Peter Pan. On voit ma petite culotte. Gna gna gna. Mais qu'est-ce que... Oh putain, Marge. Oh non, lâche-moi. Je m'envole. Lâche-moi, imbécile. Marge. Non. Putain, sale cabot. Lâche-moi. Oh mon Dieu. Non. Youpi. C'est chiant. Oh la vache. Alors maintenant le concours. Ah, ça commence. Oh putain. Oh, je vais me faire latter la gueule.